Битарты Вячеслав бахӕс кодта хицауады уӕнгтӕн цӕрджытимӕ куысты фӕтк аивын. Ахӕм ивдзинӕдтӕ хъуамӕ ӕрцӕуой сӕ иумӕйаг архайды дӕр. Уый тыххӕй республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта социалон-экономикон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны сӕрмагонд штабы ӕмбырды. Штаб фӕзынд дыууынӕм апрелы, Дзӕуджыхъӕуы цы ӕнӕзакъон акци ацыд, уый фӕстӕ. Йӕ сӕйраг хӕс хихъӕппӕрисадон къорды фарстатӕ алыг кӕнын ӕмӕ коронавирусы аххосӕй зындзинӕдтӕ чи ййафы, уыдонӕн баххуыс кӕнын. Цӕрджыты курдиӕттӕ фылдӕр кӕнынц. Риссагдӕртимӕ бахатыны бар уыди Битарты Вячеславы фембӕлдтыты рӕстӕг цӕрджытимӕ. Фӕлӕ ныр сӕргълӕууӕг куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй йӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕ фылдӕр бӕрнон кусджытӕ не ххӕст кӕнынц. Куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ныртӕккӕ адӕм фылдӕр къуылымпытӕ ййафынц, уӕлдай фылдӕр бӕрӕг дарынц се фтиӕгтыл. Бынӕттон хиуынаффӕйады минӕвӕрттӕ хъуамӕ сӕ куыст фӕхъӕддыхдӕр кӕной. Ӕркӕсын хъӕуы фӕсивӕды риссаг фарстатӕм. Уый тыххӕй та хъуамӕ профилон уагдӕтты ӕмгуыст кӕной. Афтӕ цӕрджыты социалон хъахъхъӕныны службӕтӕ ӕмӕ куыстдӕттыны комитеты хайӕдтӕ дӕр. Бакусын хъӕуы хъалонтӕ фидыны фӕтк фӕрогдӕр кӕныныл. Фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны финансты министрад хъуамӕ баххӕст кӕна муниципалон скондты хӕрдзтӕ. Экономикон рӕзты министрад та дарддӕр хъуамӕ куса кризисы ныхмӕ федералон мадзӕлттыл, ӕххуыс кӕндзысты чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомадӕн.